Sagudahin nga ro ti surat ni pagayam tayo nga Nelly, ha? Kunan rito Dear Manong Nemi, ayat, talna, kinaanos, kinaimbag, kinasayaat, kinaalumamay, ken panagtepel. No, daamin kang kadagita, makunang sika, ket pudno, ama nagbuteng iti Diyos. Ngem no ti adda ken ka, ket guran-gura, ringgor, imon, sirasok nga unget, rinupir, apal, manangilunod, manang pilaw, uno manang dilaw, manakibiyang, na uyaw, sigurado, ngawan ken ka, ti annamong ti Diyos, sang kani. Manong Nemi nadakamat ko dagita nga kababalin, ta konektado launay, iti umay ko idasar apakasaritaan. Yamsakbay dayta, agyamanag ken El Amor Verdadero, ta iso itinak ng isalaysayan, kaninang isurat anang urnus kanang ipatulod ken ka. Ken kastamatan nga kahit ko akablaawan kayo nga muna dita Nemer Studio tinagasat nga orasyo. Agraman ti si Bubukela Pamilya Manong Nemi. Kastamatan dagiti padak nga dumdumngeg ka nagbibuya iti entero nga lubong. Kastaman nga rod Manong Nemi nga rugyak ti amin. Alas 3 pa laing ti parbangon idiriingan nakmanen ni nanang ko arusa. Rusa tinagan ni nanang ko. Ay, Nelia anak. Hoy, Nelia. Nelia, agring ka na anak. Kat maladaw tan nga mapan makimisa dya simbaan. Agring kan. Kat oray no nasugpet pa laing timatak Manong Nemi nagmulagatak kat bimangon na. Alag murmure ka na nagkoteng kanto agkapen sa kanto agrupot ket masapat ti misa ita. Ala na kadagkudi kan Alawen nang. Manong Nemi idiadda puot kon relihiyosan ni nanang. Numalbalin ket dinakayat ti manglangan amapan makimisa. Talo kami nga nagda kinitatang mi nga Fidel. Ni Manong Joe, tinauna, nga madan bukod na nga pamilya. May kadwa ni Manang Flor, anay kamang ijay Pangasinan. Siyak ti buridek Manong Nemi kat dakil ti bait mi kini Manang Flor, aksipod ta siyak ti kung kunadang menopausal baby. Talo kami laeng kadatatang kinanang nga kakabalay Manong Nemi. Nitatang ket batidor iti baga kenwang, nitatang ket iso ti isot pagbiyagan na, wano pagsapulan na, apang biyag kada kami, iti inaldaw. Kadkas na ko nakitay Manong Nemi. Religyosa abaket ni nanang. Ubingak pa idi, ngat masansanan nga reingan nak ni nanang iti parbangon nga mapan makimisa. Asadaglang ti simbahan ti pagtengan mi, iso nga pagpagnaen mi Manong Nemi. Kaya di tagtawan ako nito sa ngapulo, malagip ko launa idi, ta itugtugot nak manen, intugot nak manen ni nanang nga mapan makimisa. Agap apura ni nanang nga nangala ti maysa nga kawes, iti tukador, awagan na kana ito ket abito. Muwen Manong Nemi. Mangala ti maysa nga kawes, iti tukador, ti awag na ket abito. Alalala, sa matagong ko na inili, anak, kete maladaw tan. Uy, nang, dati kiti nga anak ko na yata. Menopausal baby ako nada. Ada kami niti unek ti simbaan, idi tagparintumayang ni nanang. Ket kinaotnan Manong Nemi, ti rosaryo iti bulusana. Napas nagkarkararag ni nanang. Idinto ta siya kas may nga ubing na alikuteg digiti matak nga mangtaltalyaw kadagiti rebulto ken nararanyag nga silaw iti uneg ti simbahan.
Nalpas ti misa manong nemi ket dagos kami nga nagawi di jabalay ket kuna ni nanang kanya. Nelia, nanang, agsukat kanteng kanto agsagad dita paraangan na ket nangadot na regreng nga bulong ti mangga. Tas yak tumatan ti mangisaang ti pamigat tayo. Uy nang. Nakasagad ako ni ti paraangan idi ayaban na ko ni nana nga mapan mamigat. Nadanon ko idan kini tatang ket tas isangon di kito iti lamisaan. Lain ka mangantayo, no may ka manganen, hindi balasan ko. Naimas dato tinurta nga tarong nga alinuto, tinurta ni nanang mo. Oh my God, kinuna ni tatang. Ops. Kinuna ni nana. Apay nang, di man mangantayon? Napuutam ka rin kaya siyakbay nga kimamit tayo kat tasante nga kararag. Alalakay, sikan di mangidaolo. Sikalatan bakit sikat tinaling ang glualo? Susapo ya, susuruin nyo kumamit yan at glualo. Baama na, Nelia ta susuruang kanto. Alang aro da nagtamad tayon, nag-sign of cross manong name ni nanang tinulad mimet. Rinugyan ng ti ababa nga panagkararag. Imunahan ng pakawan na, nagtimawat ti pamakawan kadagiti basbasol mi kat nagyaman. Iti kadda dagiti taraon kat kinidaw na ti panakabendisyon dahil nga taraon agbaling kano agbaling nga kired ken pigsaming agserbi ken kuana ken mangannong kadagiti inaldaw nga pagrebegan mi. Amen. Mayatan ti panangan mi idi imunang nga naglipas ni nanang ket nagpakada ken ni tatang ti imunang naglipas ket nagpakada ken ni tatang ket kunana. Ay, Rosa, bakit? Pailakay. Baka jak to makamakam ti umay mangal daw dito. Iso nga, maangkay tulatan kay Nelia. Taapay papanawaya. Ket nakman sirigan tay lako nga nawang ni kompadre nga Borsyo, di tapurok ka diamante. Amumeten, ano kita kami kini kompadre Borsyo nga ninong ni Nelia, iti bunyag. Akit uminom kami mitlat tamad at medya galon nga basi. Alakit lalaing nga rod nga sirigan at ay nuwang ni kompadre Borsyo lakay. Tabareng no adot maganan siyam. Ha? Tapno adan tuman igatang ko iti korsonadak nga rebulto. Anya? Jack pa nakadanon ti papanak. Ibagabon no sa dun pangigatangam iti maganan siyak. Loko. Rebulto manen. Punom sabat yan ti balay tayo iti rebulto si Karusa. Fidel, dagita ket salaknib tayo tapno awan ti didigra ken sakit nga sumangbay kada tayo. Anya kan sa. Alawan man laengan. Ket tiket kado nga rebulto ti balay na. Awanen ti siyang kan nga reklamo. Alawan ko nakarod. Alawan man laengan Madre Rosa. Ape nga madre. Anya kan ti asawa ti padis nga madre. Ay na, pakawan na ka ni Apo Diyos. Diladit, magbagal na pumano ka man laingan. Manong nemi pudno ti kuna ni tatang nga adon di kiti na dumo-dumo nga rebulto dito balay mi ada rebulto ni San Pablo, San Pedro, San Mateo, San Andres, San Bernabe, Santa Maria, Santa Clara. Ken adon sa Santa kata sa Santo Manong. Naglos nga rod ni tata nga napanid jay purok diamante nga ayan ti pagtaingan ni ninong ko nga Borsyo. Di unay nabayag, idi addamot ta nagapapo iti paraangan mi. Apo, Mari Rosa, daga kadi. Mayaman, Mare. Timanaw kami kininanang iti tawa, nakita mi ni Nana Munang. Tay balumutan nga bakit. Ay, mabait laeng Mari Munang, tarumarak. Rimar nga rin ni nanang, simurot akmat, amo ti ubing agad. Man nakibiyang manurot. Ay, nakadisturbo ak sa matan, Mari Rosa. Ay, saan, Mari? Ape ka di? Kuha ngamin, Mari. Tumawan ita, dahil di bantor nga asawak. Kahit aglualo tayo to kumain, to na alipas pangal daw, jabalay. Aglualo, at palualo, muwain. Sa kamit lang ngamin, ti makaamo nga manglualo, dito yung lugar tayo. So nga pang-asim to ka di tao may kanto basit
Mari Rosa. Ay kita, wan amare. Sige, umayag to nilapas pangal daw. Manong nemi agpaiso nga ninanang laing tinalaing nga manglualo dito lugar mi. Ket no manen adda mangayab kang kuana nga manglualo, minatayman, agkasyam, agkabulan, tumawen, wano manglagip. Tiket no kaadumanong nemi ti isang pet ninanang nga patupat, linapet, busi, binagkal, dodol. At mangisupot mo't no kano kasta nga malpasen ti lualo. Iso akong ko na kanyak ni nanang. Hay, Nelly anak. Nang, sursurumit ng taglualo. Tapno adan to kasukat ko. No mapapaunadak balasang ko. Nya? Oh, anya nga niya? Ape di mo kaya ti adot na iawid ng alinapat kada patupat. Pambarakon pa to. Dinakman ni ramraman kada kita nanang. Manong nemi nag-sign of the cross ni nanang Apo San Fabian, San Carlos, San Diego, pakauram ko man ni nga anak ko, na dinaamot sa usawan na Apo Santo. Ngayon bayat nga dakdakamatin ni nanang dagita nga sa Santo, ajak amo nunalpasan nga natakagan, dagiti sculpture, manong nemi wano saan pa ay. Imadayo akong tiyan na. Sursurak kanot ka din ti mapa naglualo, manglualo, kadagiti natayan, wano manglagip. Ay, jak lakid di kayat manong nemi, pambaramon pa to. Naglabas pa dagiti aldaw bulan kentawen, idi tadda kami kininanang amang daldalus iti barado a kanal, iti sango ti balaymi. Nakita ni nanang dagiti chismuso kada chismusa akaroba mi agtutukkoon iti sango ti tianggi. Biangot met ni nanang ti masideg. Imasideg ak met tas manurot ak ngarod nga anak. Managdengan. Imasideg ni nanang kadakwanda manong nemi kat simurot ak met kat kastoy tinasangpetan mi nga sawsawan ti maysa nga chismusa nga ti panagkita ket manulay ng agsipilyo tanaka ang yelo tingipin na. Ay, da kayo. Amuyo ka nga ni Ribing di talaod. Nga adagayam relasyon da kini Kulyan da kayo. Ay na. Ni Ribing nga atid titimid na, tikulam, mare. Sinuludsod mo ti may isang chismusa ng ngisi titil-til. Woy, niso! Tiya, moda siguro kat agnanayon nga may limit da ti relasyon da kadwa. Ngem, saan? Tanaamuan ni Lucia nga bakit ni Kulyan ti relasyon da. Iso nga nagsasarita na dito barangay hall, idi kalman. Ha, iya po iya. Ditan manong nemi nga si Mampitaw met. Excuse me. Ditan manong nemi nga si Mampitaw met ni nanang ket kunana. Ay, da kayo. Asin nung nga ribing ibagbag kayo ay da kayo. Ni Ribing nga, nabiit pa nga agkas-kasere di talaod kumari Rosa. Ha? Dete naanakan nga balasang ako nada. Woy, nagsakto mare. Naanakan nga balasang. Dete nga Ribing. At akan relasyon da kay ni Kulyan. Iso, naanakan nga balasang aglaklako ti ikan. Ay, talaga nga nabudong amin dahil nga babae kumari Rosa. Kinanamanin manong nemi ti sang agsipsibilyo nga bakit. Amuyo, itapaylaan kat mauraman ti kararwada di impyerno. Kinunamat ni nanang manong. Ti saan nga amo ni nanang adagitang ibagbagana kat may samutan nga certified nga chismusa. Tamakitis-chismis ni nanang. Agwing-wing-iwing ak mangbuybuya kadakwada nga mangdengdengag manong nemi. Amuyo, hoy, dangganyo, dangganyo. Nanireta karusa. Kung nati Biblia, saan ka makikamalala, wano makiapid. So nga, ay sus pakawan ng idaapo, dadi damot aramida di gito, yung kamalala. Manong nemi saan apan ng ibaba, dito'y lugar mi. Ngempud no, nga apon dagiti ado
ang nagsiping ti dila na at chismusa. Saan lang ang babae? At pwede kiti lalaki. Ket gapo katakwada nagwaras ti relasyon ti agnagan ti ribing ken kulyan. Ket malalingag ko pa yan manong nemi, aman manon nga rumuar ni ribing. Tanukasta nga makita digiti agin dadalus nga chismusa, ket kurang nalaingan nga tupraan da ti rupa na. Kaariyak da, launay ni ribing, dati amuda iti bagbagida ket nakadaldalus ken na nasantuan da. Uwan, saan da nga amu manong nemi nga darino karapaset iti panagpuspuso digitoy nga chismuso kada chismusa. Husgaan dan ti padada nga tao. Kaya kaputa nakikamalalan, dag sila una yan. Ket isoda nga ron nga chismuso kada chismusa, biyangot, kada man nakibiyang, dida mo akit kitaan di magbagida. Naglamas pa ti aldaw, ket nadanunan manen ti aldaw ti Domingo manong nemi siyempre. Adda ka manen kaninanang iti simbaan, nagparintumeng ni nanang apet-pet na ti rosaryo na bayat ngumas isidag iti altar. Sinarurukmet, ket nagparintumak mata, kas natudyo nga manurot, manulad nga anak nga ubing, balasita nga idin. Ket isumet tibili na kanya, agparintumak met. Nagkarkararag manen ni nanang ketkas iti sigod adumanen nga sa santo manong nemit nagkarkararagan na. Dingdenggak dagita nga kararag na manong nemit adak lang iti likodan na. Ket kunana manong nemit. Daka kada kayo amin nga sa santo ken sa santa. Tulungan dak kuma iti kararag ko tapno makadanon dagitoy iti sakaanan tinadaeg nga trono ti Dios. Idaw-dawat ko iti Diyos, asapit ko la kuma, ta iya dayo na iti lugar mi day nga ribing, agsibod ta isunak at saan anasya at nga ehemplo kadagitag tutubo iti lugar mi. Amen. Alagit na siya at manong namin iti karkararagan na. Ang apay nga papanawon na iti lugar mi. Abi nga din ako may kararag nga silawan na kumat panunot na ta. Isarding nan ti makikamalala. Papanahon na kidin ti lugar ni Mano. Dito ket saludsud lang tinaganos ti panunot na nga anak Manong Nemi. Manong Nemi dagita ti kararag ni nanang. Ket ore no naganos pa lang ti panunot ko amok nga saan nga umiso dayta nga dawat na iti Dios. Nalpas anak kararag ni nanang nagnagna kami manen anagawid. Dayta manen. Mayat ti pagnami idi tamasabat mi nagiti grupo ti babae nga nakaigam iti Biblia. Amok manong nemi nga isuda dagitoy dagitay naanep nga mga kasaba ta nakapurmal attire da. Imisem da kada kami ngem ni nanang manong nemi ket nakamisuot. Ket idi ta nakadayo kamin nagtantanong buto manen ni nanang. Patpatsyemmet da kita. Kasabada nga kasaba. Ngem ti panggep da ket paikat da ket din nagiti rebulto iti pagtaingam. Pue. Nga. Nanang, apay mo ta ti bagmakayo. Talaga met. Kaya namin sa lidi nga imay da jabalay. Ibagadagat din nga ikatan da. Paikat da nagiti rebulto. Ay susapo. Lumabalila ko. Dagita na tao nga literal nga pag-apunan ti dakas nga espiritu. Nanang, ala kayo. Nag-sign of the cross manin ni nanang manong nemiket ko nan. Apo, Santa Ignacia, Santa Monica, iliklik na kamkadi ka di palso nga manurosoro. Unala. Manong nemi nagwing-wingi nga klatan. Ket intuloy mi laeng kaninanang tinagna aging nga damabatog mi nga duwa nga agtutubo. Nga nagpinit-pit da iti dakulap. Babae ken lalaki manong. Anon jak may riro kat nagtawon da lang ti 18. No, mingminga mi da ket mabinsir mo nga da relasyon da anwa.
Nagsardeng ni nanang, nakibiyangot man ni nanang ket kunana. Ay, iho, iha, nag-uubing kayo, ngam kastoyan ti aramiden nyo. Ay, no, di ito yung edad no, edad yo. Maparagsak yo kuman ni Apo Diyos no umay ka makimisa. Asaan kit nga kinkinibin dito yung nga ti Ubrayo. Nagasit kan simbaan. Jesus Apo aya. Kinuna ni nanang manunay mi ng dilaw ka nagitiduwa. Among reaction nagitiduwa. Nagmisuot ket nagkusilap da nagitiduwa. Ngagtutubo. Ket ginuyod ti lalaki ti babae nga inya dayo. Siyempre, ang muktad na ti panunod na biyangot ko na da kininanang. Anak ko matbibiyang mo ko na da. Nanang, apay ngin bagay ti kasya ka nagkitidwa. Agparang nga biyangot kayo no kasta. Masursulong met ni nanang nga si mungbat kat ko na ay, awan ti dakis na timbagak. Tawan ti mudo na kitiyang obing. Nanang, siguro kat kastamat ti ugali na kiti darakil na. Alam ni nanang, apay inairaman pa yung nagdadagkal na manghusus ka kay ti paday yung tao. Gaputit simbat. Nga sikat mga isoro loko, nalalay ka mo siyak. Siyak religyoso ak. Gaputin na palalo nga soron ni nanang dinan tinalyaw tag sumbangir nga sikigan na ket bumalasyo kuman ti kalsada idi adda. Nakapaspas-pas nga motorsiklo nga gistayan ng sabgud ken kuana. Ay sus nagsign of the cross manin ni nanang kagadan ti panang bugkaw na ti driver nga nakadayon nga motorsiklo. Ay! Di ka kumagat matungpar torpe! Allah! Ni nanang! Kagap-gabutat simbaan nga api kastaman turmurumur tingiwat mo. Masurunak garod. Nakadwala kid dinaya nagiti tao nga awan ti disiplina na kan sursuro na. Ay apo, dandanin akong dinungpar. Kaya po, di ka kumat madisgrasya, loko! Lala nang gustunan. Manong naimigap-gap bumingagpaiso nga ti simbaan ngem nakapudpudot na ti ulo ni nanang. Nakadanon kami ni ti balay, idi ta masangpitan mi ti may nga ubing ken ti apong na nga bakit. Ay na, kakarusa. Na siya at mantagdakan. Hindi kami pa ilang agur-uray kang kakay. Tapay, anit may paay ko, kaka. Agpakarma, kuma, dahito apo ko. Pakarma, pagpakarkarma. Guri-guring matayin. Adun nga paracetamol, tinumtumar na, patumar ko ang kaskas dila tamat nga nabara. Saan nga agbaaw? Kasta aya, ala, mabitlaing nga rod ta inakbasit agsukat. Kinuna ni nanang manong naming misakbay nga napan nagsukat kimaot nga imuna iti siyam nga binukel nga irik nga da iti lata nga pangalalami iti pagkurkurumi iti manok. Amok asya mata binilang na may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam kunana. Daytoy bayat nga your oray dak alain nyo daytoy siyam nga bukel ti irik na buksilan nyo wine. Kinuna ni nanang kadagiti agapo. Numanin na daw may agpakarkarma manong nami kaninanang ng jakla no ko umas asideg. Ngamit dito yung gundaway pinadas ko ida abinantayan. Nakasukatan ni nanang kat pinatpetanan ti buyuboy nga adda danum na agraman ti kapas ken lastiko. O anya, nabuksilan yon tairek. Wan kakarusa. Dito yun eh. Anat nagan na ito yung apo ko ma nga agpakarkarma. Tuto, kakarusa, tuto. Pinatpetan ni nanang ti siyam anabuksilan nga irik nga nagbalinan nga bagas, siyempre. Kat nagkadem nga naglualo ako nana. Susapo may ikabesak dito. Lualo na. Kunana. Dito ti lualo. Saksi, pakdil, ning, tipisil, delnumin, saksilom, ipakatom, pikatisom, simplir, dihon, artiblo, ikos, dilom, berhen, teresilim, kib-kib-kid, tibukol, krusberihi, asurom, eksakabisat liham, Heso Kristo. Paonin dito nga kararagan manong. Mabalin nga mas daw kamanong no apay nga amok da nga luwalo ni nanang.
Nakita ngamin ti ilimlimang na nga basit nga daanen nga kwaderno wano notebook nga nakaisuratan nita nga luwalo. Ket nakita ti paulo na nga luwalo ti mangkarma. Luwalo ti mangarkarma. Unana. Datay pataktakwan ko na diya duma. Mangtaktakong. Diyak ka mo, ti kayat asawan kanuan niya apagsasao no herbio, wano griego, day dyan manong name. Binoyak, yung tuloy ko binoya ni nanang intag ay ni nanang ti ima na nga nakaputput. Tinabuksilan nga irik ket kunana. Oh my God, Toto! Oh my God! Oh my God, Toto! Kinuna na ket intapugnan dagiti nang buksilan nga irik iti danom nga adda iti buyuboy. Nakipagtanawak iti buyuboy iti makitak ti maysa nga bagas nga naka-vertical manong nemi. Idinto dagiti walo nga bagas ket naka-horizontal. Kinuna itan ni nanang iti bakit. Ay na, nakabatbati ni Toto nga apukom. Nalawag nga paneknekan ti nag-vertical nga bagas. Kitaim tapno mamati ka. Tinanawan ti bakit ti buyuboy manong nemi ket kinuna. Ay won ngagpaiso, kakarusa. Angim ti kamandaragan. Kasigurado nga maimbagan ton ti apukom. Imbaga tay may ka nagpakarkarma. Manungarod ti pagbayad ko ita, kakarusa. Basit laing. Imbag lang adda, ar-ar ti dakulap ko. 50 pesos laing. Diyak kumamat agpapabayad ng amangan no, agmamaw ti birtud ko nga mangkarkarma. Alawan, alaim latangarudan dito sa nga gasutan karusa, aso papak titaktak mo. Ay kit, nasyat, ano kasta, tapno adda, igatan ko ti kandela, nga itugkal ko kadagiti rebulto. Kinigatan ko pa yun iti isang pagita ang iyokkur ko kadagiti rebulto. As makidam ka rin, nalaylayan din sa pagita, nakaukkur kadagiti sa santo. Manong nemi apaman nga naawat ni nanang ti nga gasot nga pisos ko na ay Toto Barak. Inumum dati danom nga dati buyo-buyo ta bunganak iti kapas da kita bagas sa konto isiglot iti t-shirt mo. Agim sa mong ikata na, aging nga saan ka maimbagan, wan. Uy napong. Insungbat met ti ubing manong. Manong nemi saan laeng at timang luwalo, ken mangkarma, mangarkarma, iti paglaingan ni nanang, tanda pa'y no kuha, di kita'y umay agpatalado. No, anat tita paspasamak, no apay akastugin kasjay, agpatalado ngay. Isong itinaminsan, bayat nga pumpunasan ni nanang, dagiti rebulto, sinaludsud ko keng kuwana. Ay, nanang, abay, agor ka, ta suktan ta na ito background kat isuntala iso ti background dan. Baka maoma na kitagdangdangag ito. Abay, day bagam na ilya anak, nang nakasursurwan nyo nga manglualo, mangarkarma, ken agtalado. Insardeng manong nemi ni nanang ti Brian na ket tinalyaw na. Jesus, manipod idig, sasauta kas to anak ko, ita lang sa ludsudong kanyak na ita. Asla interesado kan samatan nga makasursuro. Napintas na ita nga sa ludsud mo, Nelia anak. Magustok launay. Dumngeg ka kanyak, ti bagak no kasano. Tinangal ni nanang, titakyag ko, ket ginuyod na kanapan nagtugaw iti salas. Amom, Nelia anak. Ti abilidad amang lualo, mangarkarma, ken agtalado, ket talugadi nga naipaay, iti puli tayo, tay di Diyos ti alwad na nga inang ko, nga lulang mo, ket addaan talugading kadagita. Agsipod ta, insuro, ken impatawid di inang na, alulang mo, iti tumang. Kahit yung sawan nang, naipatawid met kada kayo, di lula. Kasta ng peso. Tinawidan nga ron. Iso nga dumakkel ka pa'y basit, balasan ko. Ta isuro kan tumaten nga
agpalwa, aglualo, kada amin di kita. Ay, niya, diya kaya nanang pamarakon pa to. Maawatak tirik nam, to apeng agkadkad ka. Agsipod to ubing kapay. Ngem inton nananayan, tinakam mo, kat ken naluumen, ti panagkaawat mo, patsyak anak, umanugot kang tumete. No mapangkamang lualo, ay banda ka. Hey, akit lualum di kita dung Abameria, kada san anay, Abameria, kada Mahel Mary, kada War Father. Nga maulit-ulit nga kararan. Adon tumet at iyawid mo nga patupat kadali na pa. Nanang agpakarma, kanda kan tumet ti bayad na siya po. Kaya do, napilang nga may tulong ko at kinitatang mo, ano kita, mauawat ko kwarta. Kinigatang ko ti kandela. Kaya sampagita para ka nagiti rebulto. Kaya nodang dumaornong kumanin, nang runa ni kanak ni tatang mo, tumanagkalang nga ganansya na ti panagbatidor na. Nayunak tumanin ti rebulto, ti unag ti bala, ninanang mat, nakadadong rebulton. Saan kang reklamo, anak ko, tadig ito, yung rebulto, ti mangsalsalaknip kada tayo. Manong nemi dyan kung sinong sungbatan pa ninanang. Taore nga ta, no agburburiri, kanjak to pulos kamden nga mas pasursuruan nga glualo, mangarma ka nagkatalado. Tsak kayat, pambaraw mong patong. Napalabas pa hindi kiti aldaw nga dinapupuutan naging nga nagtangan ti may isang aldaw ti Sabado. Ada iti dua nga babae manong naming umay mga kasaba iti pagtaingan mi. Ngem dagos nga pinagtalaw ida ni nanan. Ay! Saan kayo nga umaya manaktak iti trabaho? Adabukod min nga relihiyon. Panaw! Kastano ka ti panang bugtak na manong nemi iti mga kasaba. Kumporme, diya ka mon, ada saksi ni Hiuba, ada Iglesia ni Cristo, Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus, nagiti protestante, diya ka mon, ano, nagiti relihiyon na, nagiti Mormons, nagiti makitkitak no. Nagalalo do'y nagiti duwa ka babae, ngem no pekasta, makita ka nagiti rupa da, iti kinaman nakaawat. Ken kina pasensyosa, agsipod ta kina isam dalaeng, ngem ni nanang manong nemi tanabutob ket tanaputob manen. Isturbo da ken malas di kita nga tattao. Kinuna ni nanang manong nemi. Ket napan nang sindi ti kandela iti ayan di kiti rebulto anang ipan iti atang. Nga ni nanang na ya. Sala nga napnek manong. Nangiwaris pa iti asin iti aglawlaw ti balay. Nanang, tararamitan tiyo ti asin. Hey, bugtakik ti malas, nga imay insang bay, di nga mangas kasaba. Ala ni nanang, di ka di mapano, ay, saan kang sumpiat pa eh. Diyak latang aro din nagtagtagari. Binuyak latan na, ti panangiwaris ni nanang kadagiti asin. Ket bayat nga waris na, kastoy dagiti intan tanamutom na. Ay, grabe nga talaga, ti kinadakas nga mapaspasamak ti lobong, ada ni Ribing nga makiapapid, ada dagiti misyonaryo nga agin kakasaba, iti nga marantada nga paikat da dagiti rebulto iti pagtaingan, ada dagiti agtutubo nga mangsalsalongasing kadagiti sa nga pulo nga bilin, ada dagiti agkakanaig sakbay nga kasar. Ay apo, dagitan to amen ti mapansa di impyerno. Sus apo. Kinon ko na naman ang name. Ngamjak na tipalan ti dilak ket nagsalud-sudak kinana. Nang, ket da kayon to nga rod. Papanan yun to. Tinalyaw nak ni nanang ket imisam nga nagkuna. Amom nelya anak. Inaldawak nga karkararag ken kang kanayon tang mapan makimismisa nga agparparintumeng. Bigbigek ken dayawak ni apo nga namarswa ken adu nga tattao tinatultulong ako dito lugar tayo. No kasta nga adag palwalo, agpakarkarma ken agpatulado. Agpatalado. Ken amin dagita nelya anak. Ti rason nga inton umayon ti panagakom ket karaman to dagiti tinagan ta iti listahan dagiti sumrek ti ruangan ti langit anak. Kasta nga tananang ay
Ay, rapo ay, rumbeng unay nga mamati ka anak ko. Manong nemi kasta ti kina positibo ti pamati ni nanang ama isalakan. Ket inayon na pa kinuna. Babaen kada kitang aramid ko ita dito'y daga. Ket agur ornongak iti gameng sa langit. Gameng nga saan to nga maaglati, ken saan to nga pulos nga serken dagiti mananakaw, gameng akay papanan na tiagnanayon nga biyag. Alawon lang. Apay kas saan ka mamati? Aman lang, mamatiak. Alawon, inusot ko na yo, nasa at launay nanang. Ket iso nga si kanay anak, ha? Bigbigem, dagiti adu nga rebulto dito'y balay tayo. Ket kalasag ti pamilya tayo. Tapno, mailisi tayo tanyaman nga daka sa pagteng. Dakkel ti maitulong dagita nga rebulto, tapno tumimker ti pamati tayo iti Diyos. Manong nemi adu kumapay ti baga ni nanang ngem saan nga naituloy. Agsipod taad da agririyaw nga lalaki iti ruar nga makapungpungtot. Aghormentado manong nemi. Aghormentado ta kunana. Rumor kayo! Rumor kayo nga chismoso! Romuar kayo, da kayo nga chismoso, salbag kayo. Itaman ti panang chismosyo kanyak, animal kayo. Romuar kayo, no saan nga po iti sipin nga gilayo. Saan ako mga pinapapanaw, no saan ako mga pinanawan ni Lucia nga bakit ko. Romuar kayo! Manong nemi rimuar ni nanang tapno kitain na no asin no tikas laag mauyungen aghormentadon nga lalaki. Sinarunok met ni nanang, kanada kami nga duwa iti kalsada. Nakita mi ti lalaki nga nakaputput ti pang-or, nga awan oray maysa iti lugar mi nga makaitured nga umasideg. Nagsaon ni nanang ket kinunana nga ingariyat. Ti demonyo! Pininggar ko ni nanang. Nanang, saan kayo nagsasaoti kasta? Ang mga no, mangig na kayo. Asino ka dito nga lalaki nanang? Asino dito nga lalaki? Kat iso dito ni Kulyan, nga akin kabit kiniribing. Balasubas ka talaga dito nga lalaki. Nang, sumrek ta niti uneg. Ang mga numakita na talito, kat umay natapang darupen. Alam nang sumrek ta niti uneg, di balay. Ay, Jack, mabuteng iti dito nga demonyo. May saak nga relihiyosa, siyak tararamatin na po Diyos nga mangpanakam ka dito nga demonyo. Natib ka ti pamatik iti na marso. Iso nga saan nakakabailan nga dangran dito nga kulyan. Siya kalatan ti sumrek iti balay. Nelia, tapagtalawag man sa iro nga nang lungog iti dito nga kulyan. Manong nemi, nagtartaraya ko nga sumrek iti balay, ket sirsiripek laingen ni nanang iti tawa. Nakitak ti agnagan ti kulyan kat darupenan ni nanang ket kunana. May sakapay nga chismosa! Si Karusa! Rusa bakbakitan! Parparag ita ti panaggrupropan naman ni Malka! Si tuturedmet ni nanang nga nang sangot ti agnagan ti kulyan ket nag-side of the cross. Ket kunana si ka adakas nga espiritu nga nang lungog kini kulyan, pumano ka! Ngem saanen nga naituloy ni nanang tinagsao agsipud ta nanalpaaken ti pang-or iti pispis na. Pinang-or ni kulyan ni nanang. Naudatal ni nanang iti daga. Ket nagikikis akon nga napantayan na. Nanang! Nanang! Nanang ko! Nanang! Nagdardarasan nga pimano tegnagan ti kulyan manong naming at nagpaarayat ako kiti karoba. Arayatan na kami! Itaray ko man ninanang ko sa ospital! Arayatan na kami! Ninanang nga manimbaga kita nga kita at nabilig ti magbagay yung pamati yo. Mapatay na kay samatan ni kulyan. Nanang! Nanang!
Manong nemi awan idi ni tatang iti dayta agundaw iti napan iti dayo paglakwan ka dagiti tingwen. Dagiti nangayat nga karuba tinang tulong kanya kinintry min iti ospital ni nanang. Adda kami iti ospital manong nemi idi umay idi di unay mabayag addan ni tatang ngagdardaras na madandanagan manong nemi. Anak, kumusta ni nanang mo? Kumusta ni nanang mo, anak? Ayan na. Ang dati ICU, tatang. ICU? Grabe at napasamak. Nintumat kami nanang kimalkaliingan. Pag panakil na kitin, kinarelisyuso na. Patyan nang saan ka nung adangran ni at natakol yan. Mana nga rod, ita? Diyos ko, tarabayan niyo ko manirusang asawak, Diyos ko, pang-aasiyo. Pagkalmain niyo tirik na yun, tatang. Di kay madanagan, tanapigsa, ti kaput, ni nanang sa dyangato. Nga ta, isalakan ka no, di kita rebulto, isuna. Nga ta. Manong nemi kumura nga 24 nga oras nga awan puot ni nanang. So nga tinaramid ko manong nemi nagkarkararagak iti pa naka-chapel a mismo ti ospital. Ngem awan tinawagak na santo manong. No mambay kastat mang mga kukininan no karkararag santo adu nga santo. Ngamin daratsok manong nemi ti kararag ko kinapod Diyos. Diyos ko. Amo kasan yung mabaybayan ni nanang. Ispalin nyo. Kanyo pala ti kundaway na. Kanuan nyaman di kiti nagbitbitutan na iti pamati na. Sabi ko tada ito nga napasamak ken kuha na kit isuntun ti mangbalbalyo. Tapno masurutan ng tiputpud no ako nada. Kaya pamati. Wala ako na relihiyon. Diyos ko, amok na sa inyo nga baybayan ni nanang ko. Mamatiak ka na kayo. Saan yung mabaybayan ni nanang? Ikanyo pala yung tigundaway na. Tapno di kas nakit mabalbaliwan na dagiti madi nga pamati na Lord, please. Iti sabali nga bangir manong nemi nakamag dagiti otoridad iti agnagan ti kulyan anang pang-ur kininanang. Kat iditi ang saludsuden dagiti pulis ni tatang noon niya tirantana. Ngem saan nga nagdaruman ni tatang manong nemi basta kinid daw nalatang nga tumulong ni kulyan kadagiti magastos ni nanang iti ospital. Grabe manong nemi. Ado dagiti nagastos iti ospital arason tinakaisaldaan dagiti talon datatang kininanang. Lupay kasta manong nemi nagyamyaman kami iti Diyos na imbagan metlaing ni nanang. Nga ideadan puot na narikat mi na mangagtitimak na. Saanan nga maununi manong nemi. Nga malmalday. Oray di iyawid min dito'y balay manong nemi. Tapno dito'y nga agrekobre. Nagbalbaliw matang na namin pinsan ni nanang. Isumatan tay tao manong nemi bakit nga saan matan nga maununi. Wait. Awang matan di gundaway nga makitak nga mapanadalusan dagiti rebulto uno tog kailan iti kandela nga igatangan iti siyang pagita. No labsan na iti ayan dagiti rebulto manong nemi di na pa yung talyawin nila. Ni apay nga ta. Adda na kiti umay agpakarma manong nemi ngem pagkadkadan na. Adda na kiti mangawis keng kuana nga mapan manglualo agwingi-wingi senyas na nga dinakaya. Ne? Baliktad mo tan ako naktinakam ko. Wan manong nemi saan na nakas iti dati nga bakatrusa ni nanang agsipod tanakadidliday matlatan. Saan pa yan nakas iti sigod nga mapmapan iti simbaan. Wala siya ti mangawis no ka. Nang, Domingo manin. Siya akong timangring ka na kayo. Tayo makimisa.
Kalatan anak. Apay maten. Saan mo saludsod din pa? Ni apay matenang. Kas nakutang itay taptapukan ng digit rebulto dito'y balay. Huwag nagkitakit pa yun at mangayap kang kuha ng mapanwang lualo. Pagkatkidanan no at digit umay agpakarkarma ka nagpatalad agpatalado. Banag manong nemi pagsidsidaon may unay kinitatang. Agtrabaho mo't kadi ti pagtayangan mi nga miso na laing tamasansan nga agmulmulang lang ni nanang. Tatang, mapikas tamat ni nanang. Di ko mapakita ti doktor. Kagab-gapo na ti doktor. Baka naapektaran di utak nan. Ulo nga ti pinang-or ni tatakulyan. Babamlat anak. Halakit agdangran. Hala ni tatang. Di ka mayat, tikasta, nauli makan. Hawanin di kita santo nga santang ibagbagana. Tatang mo. Kasla naunig, akang kanayon ti pampanunutin ni nanang. So hindi nga ngay, saan ako nga nakapagtapel, kinasarita ko nga na siya at nanang. Nanang, apay nga, sa bali kayo maten, sipod pinang-ur na kayo na dyan nga kulyan. Nagsabali kayo maten, nagbaliktadon ti amin. Saan nga si mong bat ni nanang manunemi, nga miningmingat. Ada ka di problema yun, nanang. Ibagayo ano niya dayta. Imangis itinaunig ni nanang nga si Mango Kanyak. Katkasla ita pa lang nagtimag kalpasan nga rimor ti ospital. Nelly anak. Mariribo ka anak. Itian nyo nang. Anya ko mat pakariribukan nyo. Tsaka mo. No, kastoy at talaga ti kinapod no. Ibagbagak idi nga religyoso ak. Ibagbagak idi nga awan ti madi nga aramid ko. Ibagbagak idi nga siyakto iti makasarek iti langit nga madaan ti biyag nagnanayon. Yung nagbidotak sa anak ko. So nga, mabalingin kanak pala ni Apo Diyos. Ti gundaway ko mga ator ti bidtot ko. Tanya namin tinapasamak nanang. Dumngeg ka, nili anak. Tara ito ti pudpud no. Ano ti pudpud no? Kalpasan, dedi panang pang-or kanyak ni Kulyan. Awanin ti malagip ko pa nga napasamak. Wala taong karot po otyo. Aging ka nga. Nga niya nang. Bigla nakariingak. Nakariing kayo? Oen. Nga addaak kampaidi itinasibnget nga lugar. Diyaka mo no sa dino dayta nga lugar. No sa dino nga planeta. Ngem nakabangbangsit. Nakapaspas-eng. Nakalanglang-si. Nakabarbara nga lugar. Pampanunutek na sa dino nga lugar tehen ko. Aging kang adanangeg ko nga nagpaggaak. Nga nakabangbangag tibuses na ako na. Sino ka? Agpakita ka kanya. Manong nemi orek lasungkar, didot-dot ko. Dahil nga istorya ni nanang kanyak. Kasla amok nga radya katawa ni Satanas. Imbes ko ni San Pedro manong nemi, tinasarakan ni nanang ni Satanas. Manong nemi. Nanang, sige, ituloy yung istoryahin. Sige, dumngay ka ituloy kong istoryahin. Sinunsod ko na talagang sa sinuisuna. Kit ko na. Awanin!
Saan na kan nga maisalakan ti kilo nga pamatim? Ang sino ka kunak? Api nga di ka pakita. Kinapay ako nang nga di na maisalakan ti pamatik. Kanayon ang karkararag. Kanayon na kamapan makimisa. Kagurgurang ni rin tao. Namang salsalungasing ti sa nga pulo nga bilin. Kalpasan na. Saan ka may salakan ko na? Kayat mo, tay pakita keng ka, tinaraymid mo, idadda ka pala yung jedaga. Ha? Manong Nemi, sumsumgarin nga talaga ditut-dut ko iti detangis istorya ni nanang. Kat intuloy ng laki nun na. Amom, nili anak, nagparang tisang wanak, tikas ladakkel ng telebisyon. Ano yan? Nabuyak ti bagik sa jay iti telebisyon. Dagiti kang kanayon ko nga papan panakimisa, kan nabuyak pa sa jay, no kasanuak nga mapan makichismis iti karuba. No kasano nga idaw-dawat ko ti bagdaksan ti patak nga tao. No kasano nga ukumek kan dilawak dagiti patak nga tao. Nabuyak amin dagiti agkakaalas gayam nga kababalin ken ugali. Kasla na ipabigbig kanyak ti palso. Oin, kasla na ipabigbig kanyak apalso ti kinarelisyuso. Pagkarkararagak ngamjak met masurot nga umiso ti prinsipyo ti Biblia. Lagin sa santaak ngem demonyi tamet gayam ti tabas ti panagdildila. Ket anyang arti si Maruno nga napasamak nanan. Nelia, nagsaumanen ti lalaki nga natibag ti timek na ket kinunana. Rosa! Umaykan! Ket agrekepen ti ruangan ni kamatayan. Umaykan, Rosa! Umaykan! Imbag nga rin tasanggang simur, nanang. Jack ang monti si Maruno nga pasama kanak. Tati malagip ko laingin. Idi agmulagatak ket babae nga nakapuraw tinakitak. Wan, ti nurse nga mga asikaso kanyak iti ospital tinakitak. Hala nanang, dandani kay matgaya man. Langit ibagbagayong papanan nyo. Nakadalong kay gaya man ti ruangan ti impyerno. Kaya nakasarito yung gaya man ni Satanas nanang. Uwen manong nemi kaslakla nagbuya ti horror movie ti dayta nga istorya ni nanang. Sinalsod ko nga rod kini nanang. Nang, anya ti kayat asawan dayta nga parparma tayo. No parparma taman ti awag na. Tinapasamak ka na kayo. Kabayatan nga umpuit yung kalpasan ng pinang-urna kayo ni tatakulyan. Anak, balaag. Uwen, balag, kanyak. Tapno maamiris ko titunggal tao. Tapno maamiris ko at itunggal tao kat adabukod na apagtaktakdiran anyaman nga relihiyon tinakaikapangan na. Saan nga matumutup adilawen laisen ken ukumen ti padom na tao. Gabutasi ka kat kanayon kan nga makimismisa, kanayon nga makikimgimong, kanayon nga agpaspasa ti Biblia. Taore no agkakangina ti kawes mo nga mapan makimisa wano makigimong no addamit rinukan nga paset ti puso. Saan kanto nga maisalakan? Ore no adon ti amom itinasantuan nga kasuratan, ore adon ti nangnangig mo nga sermon ti padi wano pastor no di kamet naan anay nga iaplikar dagita nga awan serbina. Nanang, manong nemi adu ket adu pa hindi kita imbagbaga ni nana. Ket nakitak met akasla nalag-anan tirik nana nga nangiruwar kada kita manipud ta. Na manipud iti kaungan na. Ket sigud wano sipud idin manong nemi sipud idin
Saanen nga mapan makichismis ni nanang. Saanen nga gilunlunod no adda tao nga kagura na. Saanen nga man nakibiyang. Saanan nga ukumen dagiti umay mga kasaba. Ken inidyanan manong nemi ti managdilaw. Manong nemi siyak ti kanrunan nga mas maragsakan iti pananglintegan ni nanang ti kinatao na. Tagpay sumet ngamin ti kunada asaan amin nga saan nga amin apat patyen tayo ken saan nga amin nga ipagarup tayo nga umiso ket ison ti mangiturong kada tayo iti ruangan ti panakaisalakan. Imbes kadi manong nemi ti pudno a panakaisalakan ket iso ti panangtungpal kadagiti dua akang runaan nga bilin. Nga dagitoy nga dua akang runaan nga bilin ket mangsakup kadagiti so amin nga bilbil. Umuna ayatem ti Diyos mo iso amin nga pusom, iso amin nga kararwam, panunot ken pigsam. Matthew 22, verse 37. Ken ti may kadua, ayatem ti padam nga tao, akas iti panangipateg mo iti bagim. Dagitoy manong nemi ti amok, ken patsek ken nagpaypeso, adwa kang runaan nga bilin, amang sakup kadagiti so amin-amin nga bilin ti Diyos. Iti agdama manong nemi baketen ni nanang, ken bumalasang akbeten. Lumakay meten ni tatang, ngem aktibo pa'y laeng akas batidor. Nagturpusok meten iti high school, iso na laeng tadyang kung nagbasa, iti kolehiyo, manong nemi. Nagtrabaho ak meten akas may isang cashier, iti may isang gasoline station. Iso nga dakon nga katulungan ni tatang agsapol, iti agserbi kada kami nga inaldaw. Naragsakitan ti biyag mi manong nemi, numay saan kami nga baknang. Kontento kami, no anyat adda kada kami. Basta tinapateg ket awan ti manggurgura asab sa bali. Awan ti mapagpagurami asab sa bali nang runa ka iti karubam. Tano na siyat ka iti karubam kayat nga sawan nga siyat met. Nasiyat ka met iti imatang ti Dios. Nga ore na awan lat adawan na dagpatulong ket adda kada kami. Ora iduldulon mi ko mga nasagana para kada kami ited mi kastulong anay pamuswa. Manong nemi dahito ti pakabuklan ti pakasalitaan mi nga sangka pamilya. Lakasahan kadagihamanak unay ti anus mo nang ibasa kadagihamanak kani El Amor Verdadero nga nangurnos ka nang isurat kalpasan nga inak insalaysay ken kuana dahito apudpudno a pakasalita. Sapay ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyang kadagiti pahadak nga dumingeg ken nagbuhay. To'y nga rod mautang nga paghayam mo, Nelia. Iti panang isurat ni El Amor Verdadero, iti Pure Gold Express, Lawag City.